Esther bung 8. Kumpipa Ahasuerus thuseh thak. Huai niin kumpipa Ahasuerus in kumpinu Esther kiangah Judate melmapa Haman in a pia hi. Kumpipa maah Mordekai a hong a, Esther in amah adingin kua ahia chih a gen khit ta hi. Huchiin kumpipan a zungbuh a suah a, Haman akipan a lak Mordekai kiangah a pe ta hi. Esther in Haman inkotte tungah Mordekai a koih ta hi. Esther in kumpipa maah thu a gen laia a khebul a pukin Agag mi Haman gilou bawl leh Judate siatna dinga a lunggel khitsa a lunggelna koihmang dingin khitui toh amah a ngen ngutngut hi. Huchiin kumpipan Esther lamah a dangka eng kumpipa chiang a len a, huchiin Esther a thou a, kumpipa maah a ding hi. Aman kumpipa lungkimna ahi a, a mitmuh a deihsakna ka tan a, kumpipa maah thil dik a lat a, a muh a lungkimhuai ka hih leh Agag mi Hammedatha tapa Haman in laikhak a bawlte kumpipa biala om Judate hihsiatna dinga a gelh sutin om hen. Huchilouin ka mite tungah gilou tung ding ken bangchiin ka en ngam dia? Ahihkeileh ka tanaute siatna bangchiin ka mu ngam dia? A chi hi. Kumpipa Ahasuerus in kumpinu Esther kiangah, Juda mi Mordekai kiangah, Ngai un, Judate tungah a khut a khak ziakin Haman inkotte leh khailupna khuamah a khailupa uh amah Esther kiangah a pe ta hi. Na deih bangin kumpipa minin kumpipa zungbuh a sawnin Judate kiangah leng lai gelh un. Kumpipa minin lai kigelh kumpipa zungbuh a kisawn peuhmah mi kuamahin a hihlamdang thei ngal kei a, a chi hi. Huchiin kumpipa laigelh mite a sam a, a kha thumna Sivan kha a, a ni 23 niin Judate tungtang thu Mordekai in thu a piak bangin gam heutute kiang leh India akipan Ethiopia pha a om bialte, ukpipate leh vaihawmte, bial 127, huaia kigelh dan bang zela bial chiteng kiang mi chih a pau uh dungzui zelin a laigelh uh bang zela Judate a pau uh bang zelin a kiang uah gelhin a om ta hi. Kumpipa Ahasuerus minin a gelh a, kumpipa zungbuh in a sawn a, kumpipa nasepna a kizang sek sakol mangang hoihtaka vulhte a tuangin sakol tungah dakin laikhakte a khak ta hi. Huaiah kumpipan khopi chitenga om Judate kikhawm khawma, a hinna ua dia panga amaute sual dinga, a nau neute uh leh a numeite uh a sum uh a gal laka la dinga kisa mite leh bial thilhihtheihna hihse ding leh mangthangsak dingin phalna a pia hi. Kumpipa Ahasuerus bial tengtengah ni khatin huai bel a kha 12 Adar kha ahi a, a ni 13 ni geihin bial chih a piak ding chia thupiak kigelh a teisawn mite tengteng kiangah suahin a om a. Huai ni chianga Judaten a melmate uh tunga phu la dia mansa a om chiat theihna ding un. Huchiin dak kumpipa nasepna a zat sakol mangangte tunga tuangte a paikhia ua, kumpipa thupiakin amau a nawhin a khawksak ngal ua, thupiak pen Susa inpia piakkhiak ahi. Huchiin Mordekai bel kumpi puandum leh kang dangka eng, lallukhu thupitak toh, puanak tual, puan malngat hoih leh sandup toh kumpipa maa kipan a paikhe ta hi. Susa khopi a kikou a, a kipak hi. Huchiin Judaten kou zanna leh kipahna, nopna leh zahna a nei uhi. Bial chih leh khopi chih a koi lai peuh a kumpipa thupiak leh thubawl paina peuh ah Judaten ankuangluina leh ni hoih kipahna leh nopna a nei uhi. Huchiin gama mite laka tampite Judate a hong hi ua, Judate launa lah a tung uah a om ta hi.